Buat kamu yang suka merah kucing, apalagi kucing jantan yang suka ngecerit, jangan dianggap sepele ya. Apalagi di lantai yang sering kita lewatin. Kalau nggak segera disuciin, khawatir kaki kita kena najis. Langkah pertama untuk mensucikan, kamu bisa gunakan tisu, spons, atau kain handuk yang menyerap. Karena kotoran kucing termasuk najis sedang, jadi cara pensuciannya harus disiram dengan air. Jika ada pup, kamu bisa buang dulu pupnya, lalu bersihkan sampai benar-benar bersih dan kering. Untuk mensucikan tangan bisa juga dilakukan bersamaan, asal tangan menyentuh lantai. Karena jika tangan di atas lantai, air jatuh ke lantai, air suci tapi tidak mensucikan atau disebut air mustamal. Jadi kalau ada kucing di rumahmu, ingat jangan sepelekan kotoran kucing ya.